Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia.
Ronald Holt, play with your microphone tonight. I le sofa i o le atua, o le ona malosi malava, o le alofa e whaavavau. O no le pule awao le lolangi e le atua na o ia, e a fio i me umalava, ma o le pulenga, e whaonga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa, i te tono tua oi na whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātou te talo. Lo mātou o tua sisi le se, mātou te whaatangsia le nganga o le loto maulalo lau pure whaito tas. Na ia te tō ifo lau whaunga mana i lungo le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga, mo le whaasilisili ina o lo lava vi inga, ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whirangalo le lo langi pe no whaia le langi. Ia e whai mai a te mātou o mātou mea ai e tau mane aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E pe ona mātou wha mangalo inatu, ie wanga le anga mai a te mātou. O foi e teite ina i mātou ai wha asosonga. E la via ia te mātou ai le leanga. Wa e o malo mane mana, a toa mane vi inga e whaavau lava. Amene. Of time. Te whasisilatu wa amatari nei tau manga al fono ao whaitu la fono. O tātou iai le toi aso le tātou ngā ruenga le ne vai aso. Le umalava le loto whaafitai ma le whamanua i le langi. Ono le lofa ma le anga le lei o le tātou o tua. O mau aiso o tau whina ngalo ma se manatu e a vanga li maina ai le tātou wala awina. O te whaatalo whaatuai tu la ngalo ia, i le paia maua lunga o le Palemene nei Tiafau. Le fio lau fionga le teitai o le malo, lau fionga le maitai Palemia. Fio lau fionga le sui Palemia ma le paia o le Kapeneta. Afia foi e tō fionga i minsta lango. E whapea foi le itu o le maota i le fio lau fionga le teitai o le itu o ngai. Lau fionga le sui teitai e meise sui maru uma o le Palemene. Ma lor se fua mnuia ma le langi ma maa. Whaftai le tua o tātou toi fsil whai, i lona while mū le nei tai au fau. E whatalo whatua pa ia o tāpo inga wharulunga o mtanga luenga, whala tonga tu maoti o tātou malo, e meise o nisi o mamalu le tunu o tātou whatasi le nei tai au, ma lor soi fua mnuia. Le whafonga tāpo e mai le tunu, i ona tu langa whalangia, e whatalo whatu lau Palemene le nei tai au. Tau na iei pia le alofa o le atua, le alofaiva o le tātou o tunu i whiau ma tiu te whaanga solo le nei aso. Le whaawawina o le tātou ngā luenga le nei aso, talo lava al Fonotalai i anga le lei le li. Ia wha mala malama e lo na nganga le ala, la o tātou savari ai le nei aso, na ia marutia o le tātou wala wina, ma ia tō manu o wase ai o le tāpua inga Samoa o lo whaatalitari mai. Ia whaia pe e ia se roto faumo i tātou. Ia whaafauina fo e ia se roto mau i te tonu ia i tātou. A lofa ngia le atua le usunga fono le Palemene nei tae au. E iei whoronanga le lei i le tapua inga le atunu. Ngā ruenga le aso tau malo, whaitawina tu lafon tau whaofi. Tu lafon tau whaofi o le whaitawina o tupe whaopopo numero tasi. O oru tolu, o oru wha, whelafulafo inga wha uau,
I lunga o whaitaunga whaalua I lona asa wha. E torpo whilawhilafo inga las whono nafi wa mai sa ngoa sui te tai o le tua ngai. Ia, e fo le manatu. Ia, o lewa tātou atu lava manoa I le tātou maota I nisi fia sa noa. Ia peita I le mai tau fo an fua leso nafi. Ia pe wa le o iei nisi. Lala lewa tulai mai esu te tai. Ia, o lava no fo ne o lewa wha moe tu inatu te tai o le tua ngai. Ona tu inatu ro le te fono tātou komiti ia ona tu atu le tātou malo. Ia. Ia ngar whongwhitalai. Ia, talugai o ngā sātou e sea tasi nei sui o le tātou maota sātou e sea. Ia, o nisi fuafuanga, ia, o leo o maua lo wa manoa e tu atu se ia, wha leo hoi se sau whinangalo. La manoa nea o lau whionga si mamalu mai ngā maungan mulua, ia, lo wa manoa nei. Whaftai. Ia maria ia I lo loto upu mawhauwhonga o lo loto le ri e o lo papa ma lo whautanga na te tongi o leina. O te mai whatalo whatu I lau whionga whongwhitalai. Talo whatu fo I lau whionga I le tamatai Palemene. Whionga sui Palemene ma le mamalo o kapenet. Whawhelo I atu whatalo whatu I lau whionga le taitai o le tuangai. Me se foi o le sui taitai ma le nai tua le maut. Ka aro whak foi lau whionga I le sui whongwhitalai, a me se o whionga I mistalongalango, ia mani ngei foi tua le vai. Whaka alo whaku I le whalurungo mka ngā luenga, a me se o whalapu kong kumao kira kako malo, a me se foi lau sunga le whailau tusi ma le official whono au, a wā foi le nei tai au fou. Ia, Pai o Samoa, o le akalolo. Pe o iei se leo, pe le o iei se upo le ngei kumalo, e le mawhai on ko e se pe whapopo ai se yoko pa i o Samoa, e ku mau e o lava ni whawawau. Whakalo whakofo I kai e kalesia, me se foi o lau whaingaruenga o le kala le rei so se kovinge, o lo whangongo mangua wasa mangui o le kako wakungu. Ka lo whakufo I le kapo inga ngai o kako moku sa. Whainga maloa maoka I lua. A me se foi o le mamalo le whainga maloa ko kuila mangu. Ia, I le vaia foi le whana oko I le whakalo whano I e se uku malo. Na makanga foi o le ngekau sanga. Ngā ngai maunga ngumele lua. Ia maka kulawa I whangokangu ma kekele ma kauku. Si ringa mwhanwhamaoi mwhankolpai. Whanwhangamalo o avao. Me se foi malo a maka ma punga le ia I le ngei foi a makanga o le kausanga. Malo soifua, malo foi ngā rurui. Ia ka poe maia. Ka mo foi se leo le kako ku malo. Ia wa foi le kala whakau whapopo le kupe. Wa ka oko ngei le uma mere lau lau a whonga le Palemene. Lau whionga le whongwhitalai. Na makaku singa whamkalanga ngei ku malo. Lau whionga le mingskao ngā ruenga. I la wa mo le mau I la whionga miska I le kalunga kulai mai ma kofia e vea ma miska ngā luenga mangisi wala konga le malo ia ua mo le mauinga lava koe whafo winga o lo malosi e peo le aiku. Ma foi sa o le kakalo whai whakasi e la kungu. Wa i lea ia sese o la kungu e le ki e se ka vale mwherua I da wala. E lea I foi sese o la kungu e le mwhaion ki e le va. O le va lele. E kau mawhat soa vai. E ola de kise. Lala leo le kakalo whai whakasi o la kungu. Ia wale soifua o ko whionga miska. Si foi o kai o le malo. I le aso whiawhia lenga whako au makungei. Kalu ngau whelua I le vai o moko e lua uponu sa vai. O ko au kau se kumu ma se pisi wa le kusai. Le vai leo mudu whanguam sa le longa. Ai mo mori aku le ngang whawhkai rau whionga miska. Ma se foi o le pulenga le kampangi va. Ia, whaleo foi le ngang whawhkai kapkengi ma nim ka mai kai seila. E kusai ma le lako ngā ruenga le whanongolongo ki ngā. E o ese ma inga o pongsa. Ai koe foi ia inga o pongsa. Kau kua inga le akungu.
Pere mo le koina ngang whawhikai rau whionga i le miska. Ia e kusai ma soifua kaukua. Whaala konga waa le akungu. Me se foi o le ulanga i pulenga wafu. Ma lo ngā lurua le kako wafu i murwhangua. E whiua mur mawinga sa le lolonga. Ma lo whawhitai. Nanga o le whaku leo le whamoe moe le whinga malo. O le ola soifua malo lo ingo le akungu. A waa mamari si seo mang. Ia ola soifua malo lo inga Samoa maungkanga. Me le mo de koina ngang whawhikai kere lava. O ngai vaenga e kau foi malau o fionga e whafonga i le kuikuiak. Alo sui e kusai ma le whamoe moe pe o ngai ai. Le paku le lumo le wharsale a VOC sa le. E mo le mawinga lava i le whaiungor kausanga e le o ka vani. A le leo ke kere fo kimpalau o sa nginga lok. Na o fionga ni mingska. Kere manga e kupu whare velave mo a kangufia lea. Ai le lei lava kupua. Ia alawa i for whawhika out. Le whiua wakula o karsanga a whai e whingalo iai le pulenga le lau ele. Ia e me whaianga whai e le whongu whawai. Ngai kanga si mam ngai me suaya pe a whai e whingalo iai lau fionga ni mingska. O le awala le au riu kai vei pou. O lo ka oko ai le a onga le arkorisi o le kuakangi. Le aonga kulanga lua lau mori. Ia e mese foi o le whanama. Ua sirienge markau sanga ngā wakor kong kalake ma sua wakur pa iar mauka mar whafonga Samoa. Ua sua ngā mai lea. Ngofa o le wako koe whaifa leila wala. O mo kwa ke leo le whare kongo na wala. Ali u leo a lea. Kako malo. O le malo. E whaiar kong kalake e ka ui fuana malo. Arvesi, o le malo. La o fionga i le miska vai aku lava kai on malo mala inga kabinet. Nga wau ke weekend i vai so uma ke ye so. Na la le o fionga le miska ka kia ku pe yo ka faka. Ya o uma ka kalango ai le. Vai nga foi le wala sa ya i le fai unga kabinet. Fa ka le so sfulu lua februari le lua o. Ua fai langi le foi sa kai ka ian ka nga luenga nga vai kau. A nga fai unga. Ia ele ma fai unga whaka uinga uma. Le la o fionga ni miska. Ia pe koe kasas kilomika la koe. Au kere o mai lo foi polana ma fuanga nga le inga le so le wala le. Ia nga whaka o kokula fa pengai le o fionga ile. La wala le nga uko mako wale fa mo au kua i o le fai unga. E ruakura wale sa korpai ka miro mangua o kalanga langok. O sa o ngā le prokeki lea. Ia peka yang. Ia ore mwhai unga whaka ngu. Me lea ila o whionga i le. Miska ia se sila i le au kaf. O le waa le ka ngu mai le vao kuila mango ma kakongi upo. Ia se sila ia kaimi le ka ngu mai. Ia kaimi le os fia. Le ka ngu mai le po au. Au de silo asor kau sanga fo por Christmas mo le kuri ka moi. Me sama ko me so voi. Na me le se sila ngai. A ka ngu mai lo kiu ke lo. Le nga kai le pulenga waf. Pulenga kampangi va. Ya me se foi ole. Vaenga le al custom por kupe maua. O fionga le sui pandemia. Nga ka ngu mai lava kiu ke malanga ka nga ke so voi ala ke le lava mo. Ya nga whare wak whapenga o whina ngalo o leo le akungu o lo whapenga o mai. Le ka mwhea koisi nga whamakalanga mo le whaloalo. O le miska o whanama. Ya nga leo o lava mai la whionga miska o whanama. Ya whafkai kere lava i le whanama i le sa fok. E me sifur whanama i le vei poud. O le whai ungar kausanga nga walo e yasi ya. Ngai ngisi foi o kamari o mako usaka o ko mai le sa fok ko lua o ka wakolo ka o ko mangiso ngaso ngiso kamari kumalo le ngakar nga ngaifo ya fa pe foi mako nga o le ku mo le la fafkai o ngai kama o fai langi umar folang e le se so soifu o mari li uma ngai ko ing
Ia, e le ngā male la inga e whaiwhiu whafunga mai le o fisida mkanga ruenga soi fu maloloi. Ora mako foma, o skanga kaka mai, anga wa, ke le fwaironga silfia, ala kingo, o le whainko e whakingo sa ngā ruenga. Nanga a whai e wakuru mai le I whanma, ia, e le se foma I taktanga o kengi, e mamao kua vai a kua pa ia na makakala o whapeonga kari e suar Palemene. E ngofo mai ngar foma. O ngā vili akura o kengere I le foma. O ngā vili mai leo foma I o I e kau mariko whikinga e whaine ma. Ara me mawalunga. Ka kawanga o mai le foma I se I kango le limo ma. Kango le ulo ma. Pe kango le mangavo ma I vai akura pa ia o Palemene. Pe o mai alwa lawa le kua lai maria loko. Ara me leo ke fongi mai o le pa usi waku le whafonganga Samoa. O lewa kerengo o kalo akuru kawhale. Ia o le uleo o kumalo, a meso kako kumalo, e lima sui whai pule lea e whangat whanmai le I safok. Nga ngai monga mua, lua, nga ngai fo maunga kasi, lua kolu. Ia le lawa kau whai aku se nganga, whafunga mai fwera o whionga kai kai o malo, ia o ngai aku nga lunga. Wa fwere soi fua malo loinga o ngai kumalo e lima. Nga ngai, e me se fwere nga ngai al soi fo kau kuan ka nga ruenga ya sfefia ya malo nga ruwe nim ka mai kai fo ma ya wa fo soi fo malo lo ingo la kungu no fionga mi skar se manga ya le nga ma le la inga e lava lo sira fia se manga ngai ku malo ya or karinga o le kai o le nga ya ngai va ya skarwa ke le la fiang Mai se lava le whaasolo aku ren me se hit whan mai kuai whangamalo, whaasolo koe le lep. O a vau e whawsanga I man maoko ar kahusim ka ngā ruenga me kisi. Ko kiki ao o iei le suor kai, le kaiminenga leanga le kauma si isi le kai. Ia, ina ua whionga le miskau si o manga. Ia, po la ua whionga lea e lo whiko I kongu male vaenga. E mawhainga la ufuar ma. Pau a leo le meo masingi. Alo ma ua fuar ma. Ke u fongo a inga ma la wa ma ia wa fo le akinga nga ngai masingi lava e fa kingo ile kulanga nga rueng ia ele ke des kalos kupe on va nga le fala po konga o kalonga no pekinga kalonga lor pinko kal sanga koe a pase ka fa fango fionga fa fo lo sengi e la wa kilo vai akule fionga fo kalai man pa ia ngai Palemene o me ese fango fi se ngo fa ka kom fa fanka ka ko e kilo la va kulanga fa fo wingo ngai le senge kapakule me ala me sa ya so ayeram kan ele yangi me ke ngal pa wala me fa fo kongi kupe madi siki fa ka vale ka longa la ulo Ole si kua kilo ye. Ole kulanga I whailonga. Au whionga de whongwhitarai. Ia, malia su malu se tuatula dunga le whionga le mistar. Ia, whalaputonga o tatu malo. Ia, au whionga mistar. Ia, e le leipea le au pea ona whaman la maul me ta upu. E te ua tai sei na ele malu fo ele atinu ua e me se fo ila te olo o. Whaia la tau ta alonga nei o pinko. O lo ie tātou whainga whawai, o lo ie fo tātou tū la whono uman whatatia ai mō le ai inga o tālonga nei. Ai a whapea lo e tau te whaia e alu whasolo a tō whapea. Ia lona winga, o tātou leo sta ia fuila i o tū la whono nā lai o na whausia ia tātou pekinga. Ai onsai, e whaingo fia wai re whapea o ni tālonga tele mawaini tupe tai miliona. A le leia li poti mai ma mai tono le matanga ruenga e vave fo ina luatu ai a fa pe fai ai na ona fa nga tupe fa tino le tulanga o talonga ai le li potia mai le matanga ruenga ai ta ia le matanga ruenga ona fa tino danga le se tu la fono fa pena fa tino ai ya tonu asola ele ye se tu la fono e aso fo na ele I fai ni pe mita ele fai ni laisene ma tu langa fa pena ia mali
Tātou usta ia pēr mea o e nei vai teimi. Ia, awa fo de wha mau popoina, e whengu fia, pia vave foi o na au mai tala tupe. Ia, e whaatino ai, ia fufuanga ia marwhala o lava, whaftai. Ia, manino sa noanga le whianga le mista. Ia, si tula mela whianga le. Tu maru whawau sa noanga. Kai la vai de whianga le mista e kusai ma de whamangingongo le kaf. O kulanga i beio whailong. Ia, le fo e peonga sa ngon mista wadi makai ka inga le kulafongo. Wadi miki mai fo e le kulafongo. Ia le malo. Ia malo whailonga le kalong. Ia, e asir sila i malo whailonga yo lulu. Ia, ele o iese kulafongo i whakapula ai a malo lulu. O isi lulu a malo le kwaka eka. O isi lulu a malo le afa eka. Ia, o isi malo, o isi lulu e sfulu afe. Lima afe, lo sfulu afe. E pele alanga kakamu ku whasa o loko fui whapenga me yo whailonga yo kalonga pinku. Ia, e pe o se kulanga lea e lau whionga i le miska. Ia, lea e sauri lei lava. Kulafongo aia, ia, o kulafongo i lima kai kai ngai, whanga solonga kalonga ar kako malu. Ia, wa fo ingise o se rengi maua. Ia, e pe e vaenga ia pe o ngā mori au kulanga de whamoe moe ngei kumalo. Ia, se anga walu waku kua resi milionga i rea ia se umiongi. Isi karusanga o lau o whakari mai de kapenganga. Ia, wa fo i de kulanga pe o ngā ia ki ngā kako malo. Ia, e pau iau ngai vaenga e o iai se leo ngei kumalo. Wa fo i ngā solonga pe o ngā iai. Ia, wa fo i kal whaka o kuore, whakara whapopor kupere. Kan ngoi ngei Palemene. Ia, fo ngia rea kuala o whionga le whongfutalai. O pēlo ko wha, me se foi o ko pēlo whinangalu. Ia, e re ngaka i o kiu ke whare ainga o le. Kai kai o mok. Ia, me se foi o lo wala uinga wharekala le rei. Ia, manguia pa i o ngei Palemene. Ia, e o la pēle sui o nganga i maunga i le lofo re kua whaftai. Alo, sa noe le, lau whionga sui malu. Ia, atono lava o whaafonga atu mo le toa al tato malo ma le mauta. Ia, malo foi il whaasoa, me se foi o nai waenga o fo sila e wale, manuia lau tere o nai o tato tangata. Ia, malo a sa noa, whaftai. Ia, oi, ia, langa sa malanga whaatasia, ia, whaipule e tutuita. Ia, le ala leo le ala atu tua toi lea noa. Ia, i lau whionga sui malu mai whaafonti. Ia, lo wa manone. Whaafikai lau whionga le whonga whono. Whoi o mou se awangoa e whaapopo e. Wholsia i whoi ni ma whonga. E kusai whoi on kāna kupe whaapopo e peon kau kongei ni ma whono. I leo le mangaku e. Le aua ko ai kuloa le ngai o pe langa e pe an kala e faini i le vai fungaloa kong fo le wa o di kayana la o fionga si kia le kulanga wa mori na palapa malo ya o ma fo ni kaya o le wa ko suia le fongoso le Palemene pa malo fa kai kai foi le mangaku ya le lava o longo le lang nga ya lo mai ya lo manga lilo kai ko roi ngai fa mo moi hawa le so al pule ya wa sa mo lo fa fo mai ya le fai se mangaku ngai o sunga fono e sai o le kara kupe fa popo e o muanga fi pai so kumalo le va o fonki ya por va kasi fo ya sa mo akoma le kulang ya ka ko kumalo ya ya le va le fio no finga man ko ka mai va ko fa men kai kai ya angi fo ya ko fongo hai ngai lu man ngo fo sori ya man ka ko kumalo yo kulang fa pe Whakalo whawhoi ma, o wholofaku. Le kuwai o le. Fwysing singa o le kana le kongo kako kumalo. Malo kano. Malo foi.
Le folau, le kongo leo ka ko yai foi ngaru ka wa maka. Yo le ngai foi ko sung fo. Kai le mangaku ya ka poi mai ya. Ya. Se ka mo fai foi le ko wa nga fa ka wa. Ya wa se sao. Ya ngis foi o banga o ngai ka nga fa mangak. Ya wa lo ka poi mai lo ko manu. Lo fonga le fong ka lai e pu lava. Sa lo foi o. Kau leisi sui fai pule kula iloa kasi lava ma fofonga o mingiska. A leo le awala o karingat. Ngai a fai foi o lea ma fofonga sala. Paua leo le kumano. O lea lava lo kumau pia manga onga. Ma foi sia. Langa kua le maunga. Ae luma fare le moanga. Salo o lea sa mori mau ka kua kungu i kulanga o le mafo ki munga. Malolonga e peonga iai. Fa maruru le fionga le liminska. Bei se foi o le pulenga. Salo e uma leia te se maa koa. Pare lua vai aso Ianuari e le malolo la ualau. Ongo kulanga fa le kongo lo iai. Ui o lea. Ia lea wa kako kumalo. Ia lea wa whila i liminska manu ka ngaruenga. Lewa sia fa kolu ka ko wala o merkimi ngei ya a kulanga lo yai ele mfai o nga kingo yo ka ko wala ya o kulanga lo yai kulanga male ale tau o longo winga salo masinga fo se masinga fo o le a ko ale le yai malangi le ya o akule o ka penganga ka nga ruenga le tie ya nga fa le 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 ka ko wala le belea ya o pelo ko on sai ka ko kumalo fo yo ko ma o le kumalo ko koa ya lava pelo ko on sai ya ora lava wa sa ngore figa di minska le fo so kai ma insingia ma ka ngaruenga ya le le ka faya ku pawa le fa fikau ni lo ko li ai onga ora lava le manku le kalan kau le lava ko ke vaya ya kimu le siaso ya fa penga fo yonga ka nga so le ma so akoa tulanga yai ya le fa fo mai so ku mano ya ele ma pulava la ko foi pule tau fai lava ia o kulanga ngai peonga whailonga ku iai. Ongo so mai le tanga ruenga o sisi manga. Ka whionga, umtalai. Ia, mali ele, sui malu se i tuatula no le minsta o ngaluang tele, ia, lau whionga minsta. Ia, whaftai tere mo le amnoa, whatalo whatu fo i lau whionga le whangwhitalai. Ia, e tainane fo i le pa ia maurunga le nei mauta, ia, me se fo i le whawhongwhonga. Tapua inga le malu se tatu tunu. E tula ia tula vase i tau watu singa kama i whaasa o ngā tu sai fo i ma le sauna o ngā le whionga i le sui mista ia po le li whapule. Salo le au mailana tonu fo i po se plan matanoa wa kele sau ngoa i ei. Ai o le tulanga la vaia. Ia ngā fo XVII e le i marolo o le tano mea Desema a lukango o Novema a makakua Oktopa Novema. E le o mapulava i ale au o nanga a le tātou LTA i le watu al sosoani i lautu malo. Ia o le vau tātou maitawina ia e le ngata fo i o pasi la vevea. Ia e wapena fo i solonga. Ia, lau whionga o te whaamarulu atu le tūlanga na, ia ele se me mawhai o na tātou vau ia iso longo o le tu o lo ia lo tu malo. Ia, na fo te silfia i teimi nei. Po la lava le i tu po le vaveao ma le tupu mei ia ng whawhita au ia ngā lava e silsila. E le mwhai lava ngā tuua le ngā ruenga fsosoani pe ka le rua ka le koru. Ia ngā lava ia ngā ia ku le fsosoani. Ai lau whionga le whongwhitalai. Ia ua ngā fo ia le tūlai mai ma le whina ngā lo whaalia o le whionga le li whaipule. O leo whamauina umalava e le ngata fo i lau whionga ia a o nisi fo i o maru le mauta ma a tausanga a la tutu malo.
Ai, o le ua wha mau uma le tūlanga fo lea, se i tātou o tu tātou pākeki a iuni. Ia ona a matalo lea, on lai whaalongolongo mai i a lau whauwhautua, malo ofisa la foi fa maula to fa pinga foi la a swimista i le tulanga lava lea ia aveta to fa moa i tatu ta pinga ngol tatu Fonotaga mo i lava laua ia le budget wa uma ona a fai foi le fai tatu ngaluenga ia ai lava le me foi le o se me foi le standby ina ia awana ia se tau valea o tatu tunu i tapinanga le Fonotaga lea ia o fa maruru o tuing nei te fo to langa o le u fa mau uma lava o to fingalo ia on tu lola ia ile ia iundi ia on to amata le mo ai lola ia o tato nga wenga ia ai peole talatu lea nei te u fa fonga mai lo tu malo le o man kakalanga ia o fa maruru ko kere ropo o ka kere kalanga ai le mfai antu ua le ngaluenga e fia fai pea i lo tu malo onga o le tūlanga wha le tonu o ala ia nga iai mat wha aloala wha tai. Alo, tai, se avanoa. Ia, e se meo. Ia, te tula mai. Si whasau ina taimio le wāwhonti, o le whafsili le whaimonga le sui a wāwhonti. Po na au wala ina toi whai taimile le atoi whai la whai ngā palota. Le la sa a nga ilo le atoe fai le fai nga palota le fai lo au wala po au wala na le mai el temi le la le we toe malo mai pe fa fsili na le tu malo le viong le di fai pul ia lo viong su man ia se tarifo le sa no ngale su malo vai mo mo tas pe voi me sta Perché lo viong le fonga fono ia pole kulenga fa ke kerele sa no nga malama le viong le di minska pa ulava le kulanga lo iai ia ha wala masing se kasi ka uang sa bari lo mako wala yuka to le kuale yuka ia pe le kuanga lo ofisi fa le konkele ia le kumaro la ia lo la pe le on sai on kulanga lo iai ia le pe nga si fo le TA o skulanga ia wa fa kirenga o kulanga pe nga sa ngole pe nga sui malu o vai monga ngomel kasi o le maenga le wala masalo faisi Fai fusi umi o fare kong. Lea mai ang kapenga. Ia ma le sa mangingo sa ngonga foi le fionga di minska. Ele fia lava ngaruenga o kulanga foi fa por kiki. Nga kaimi. Le lava sa fia ngaruenga. Ia o ngaruenga lava fa sol fa penga lava fa ngo. Peng foi ngo malo. Ia le la sa fa mo moi le ku kai. Ia le kula ile anga ia ku fa le fai. Sa wanga mo sarikeri. Ia le o pe o le motorway kulanga la iai. Ar kulanga lava ia i whangaroauka, ia pe o kulanga ngā, o ngā pe o leo ke lengo le kumano, ia o leo lo e papa au, ia i le kuyuka, pe o vaenga ngā le, e bakwai foi singa kārasanga, ia o se whamangaku pea, ia o ngā, o whangaloa fo e ia le, mau fo e lea mā kua, e leanga lo le awala e lea si se muamuaka, e ka o ngā whaipoli. Ka o ar fai pule e pe nga nga fo nga ya kulanga uma ya ba kulanga fa kai mergang fa malo ya sai foi ya e ko wa solo se ma ku malo o kan ko lu va mea o fa le ba salo go ben ka ngaruenga ya le ala ba sa fa kingo ya e le se manguia o fai pule ma fangaloa ma ki ka kano pe ai la mo po fa mungia ku i lo ko nganga la ko sa nga e le nga ko fangaloa a sa mo a ko ya po se vi ingo le kua ya ai le o ko la fionga le fong kalayo o mai le i karinganu e ai nga le ya le karinganu ma le wala o fangaloa le kulanga le nga ye pe kulanga si o swakai o le kele o fakela o le ngalu ai ma afia kwa ya ma le wala ya la fionga le skati so manga fa kai o lewa fa maria inga fo ia o foi ngi sui e pe ngai sa ngoa o le kupe mua mai e o le afa mua loa ka le ngalo va fon ki pe fonga e o aku mai silsila ese mai afa ngaloa ya sa moa ko o le pumongi nga e ese mai afa ngaloa e ka milo le a wala ka milo so a ko afa ngaloa ai ke o le mafa
e anga vale lo oi nga lua kule ku lai lungo le kumu le maunga ia ai ka kalo ile kua pe ki au lalo kai le ole kumalo pe ole ngala o fionga le ming skao si manga ia malo fa kai lewa fa fonga mai ma ko kumalo fa le aku ia pe o manga onga nga ma ko lunga ile ia ni si manga onga fonga lo nga ka nga lua ma wala Maria sui mal se tu atura no le mensao se so man lo fionga mensao a tailo fionga fon fitalai fa ftai foi le suio wa fonti tu sai ole nga ina le mtaupu ia te loe tau tu sa ma ua male fionga le minsta ngal wenga ai se ma inga pizza lenga sa no aile au peona fali foi le aso ana nafi ma nisio atato sui ia lenga ta foi neo nisio tato i tumalo lo fanga solo fo angale a se singa ma tapinanga ale tato mtanga wenga ia e fua mo tato priority areas ia e se le vaenga o le vaenga o aseta mo tato malo ia awala o si was light of tafo au e pui ai awala ma aseta malo ia le vaenga tonu le lalo le vaenga tato LTA ai lo ngal lu fatasi ai malemtanga wenga o sisio manga ia ona e moni sauno angale suia va fonti ia isi vaenga o le awala ia isi vaenga o le itumalo ia o le o ia tulanga ia nisio ainga ia me se foi o fio anga mala vai atonu nga foi nei taimi la fio ngal fong fetalai e watu foi se tu lalo ia ono le tulanga le o solo e moni ia foi se tasio sui sa fa pe on fa lia ia a fianga ia ole watu foi le tu lalo mal tar sanga le tato mtanga alwenga ono ne ia vaenga me se lava solo le wala le tato sa le mafaya wala ilaloi tailfanga ia silsila foi ia ole telo ia vaenga wata ia la ai fai e tato tonga avo ia lo fata o tor por kalamia tato malo lo ia to ina ia la o le tau o to ina ia la au ina ia fai foi ona ia il palpala e tafia ia vaenga ina ia fai titi ai le solo le alulum o fionga of tailo fionga fon fitalai ia o fionga mo sel no fa mo ia mo fa sa ina lo fionga sui mal se tu la mai sui le pata tu pai no ia fa tailo fionga mo le no ia le tulanga e tau fa afsilia tuaile lo uso fai pule lo sauno ia no lo ta ua fa pe tolu a solo ia fa pe sam fai ele le fo le pulenga o LTA fa le leia ia pe fa sili po solo ia le nga ia fangaloa po le vaenga fo le mafalo ia solo tele le tafta fo le platform fo le look out le ngol mafa ia pe le tulanga nga wai ole sui fai pule foi ia tu sal leia lo na sa malta vale fo fa nai e ia fa le kapole ni foi le ai si la ne pe le afia tuai ma ta ulu fau fo ia ma sa e fa le kapole ni o kai kau mai la ke le foi ngai fai pasi o complain ai o le anga foi le ai ia fa ftai la fionga al minsta o nga fo le fio ku kala ngole sleepway le waf e maliu mai le aso le la stofi e aso valai le lefta va ia le ore o se con karate mo vao a mata fa mai ta fa lai le mafi ia me sai ia o mneso ia a o fo yo le tunu e o no la mai tonu vao te na solia e ta vale o no tu langa ia wa ngale afio tu mista ia tonu o yesi fa tunu ia nga ia tu ia con karate le si ta faile ala nga ia tu tu ai mato e afia tu ai mafangaloa wa pio nga umai la lo mai da fenga fangaloa ia lo ia ta ulu fau ia tele na afia ia fale o ta vale mai se la pas ona ele faina alo ile si tu ia ono lo nga mai ta vale mai le si tu ia male nga fa lo fa tai ia se tu la mai lo fenga su mal fa volta no Pale le nga fa kai le fionga le fionga le minska o si manga ia le o mangingo ia le nga ko sankal waisa o mai pusi ale fa konsiri male ofisa ia le un ka apo makalia male nga fia ko kusi mai ai male piko ilalo mo au ai ke poli o le afa sangat ma nga yaktu le tanga ruenga e aven fa mo e moni fa maoni
lau whianga le whangwhakalai. O le, ko o maila ia lea le, kangaruenga o leo leo. Kalangoa i le, kulanga lewe ia, kako wa susio manga e mesio kupulang kalawau. Se i koe sila sila, pero o iei se si whainga o lewa au mai iai, e i la ko ngei po ngiso whai pisingisi. Se si whainga e mai iai i kulanga fo i e fausia ai, le aisa i ngei po le trucks. Ese mai le meleka, e ngā lulue ai i waa ma kulanga whapenga. O le winga o lau kalasa makalangoa ngā pōma se kasio au o Felika. Ngau whaile au ke lau ngei. Whai mai langa sosoang, mau, wha leo riko Palemene. O pulanga leo e le kong. Ia, ki wha malu lua i o lo whaianga luenga leo whakalavai. Ki wha malu lua i ngei kewa sa kia so la kou whinga ngalo. I so vai ma so whakava. Ai u karikong. E longo la kou whaia. Ai peo se kūle ngā e kau mo moriak. Lau o whionga i le. Nins kao leo malau ko ngā ruenga whai. Pe leo i lea e mau wai leisi awala. E ero pu wai lea wha pe skala wha whangongo le penkolo. O le penkolo anga kaula e whai kai. E pae. O le penkolo leo sau kaimingi. Wa whalang. O lesi langu wa mea maka. Ai pae re spiko. O lesi penkolo wa pae re spiko mungu. Se i tira sila i wholava lau whionga le. Le mingska man kanga ruenga. Pe o leisi lea vaenga. Le saufa ngā mai ko kongu. Vaenga ia lenga osi ai le. Kulanga lea. Ia. Pe anga whaiaku e le kusi se lima. Wa ufoi wa loa ngā ufoi pisingiso ke mutu foi e. Mo inga se mea. Fa malu fa foi o fa fo mai la ko lo foi. Le ai le fa pe o ka ulenga inga la ko ngā ruenga. Ai o se mangaku e fa ko mangaku ka ko malo. Ya me se foi ngi moka. Yo e. A wa pui puinga le wa yengi. Wa ese ko langa wa ye. Langa ka ko e puia ma fa ma malu ko la fo. A wa ko pulanga la wa. Langa e fisili kaya. Po le ngā ruenga sa fai le so ngai. Po le ngai. Koe wha mga kokwai lau whionga le. Mingska, se koe sila ngai lapa lau kangaruenga. Ia, poi mia, kangaruenga o lea e. Se koe sila kokwai ngā ngau wha koe pulupula. O le penkolo a ngau. Wa ia wia o lai kiki lewa, limas fulpolu, lau makua. Kasi ala langue pae. Ia leu kako wai penkolo le wengi. Ia pe o le lisi lea wala ia ai. Taunga mako whakuaku, sui leula. Ia e whaulai lau ko ngā ruenga. Inga ia sasala ma mongongia. Ia uan ka po inga Samoa lea ngau le. Kulanga piko sili lea ngau lewa kulai mai. Kere ka ua kuari me sau iei. Ko uwa airi ku pulanga kalawau. Ai leo korisi. Au haonga lano mai. Lea unga afia i le. Kulanga lea. Aunga le mewa iei. Ia. Hore kaulawa ia. Ia whai kenga. O le sui fua me leola. O le mamalu o le atunu. E mese ia o le alofai. Ia lo mwhangau, ia. Ngai moku ngā whai a le. Kei kumalo ia al kara kupe. Tau whionga le mingiska. Mese foi o le. Whaululunga man ka ngaruenga. Ia whamalo ka penga. E le whingo fifo i lam ka ngaruenga. E mese a kikira ku leka i minga. Whamapopo mai ei kara kupe. Ia. Wi ere ri. Malo lava le. Ngā lulue mea lofa ia Samoa. Wa ngā lulue mo ngei whai. E leo whaia mo kou. E leo whaia mo lo kou maru. E whaia mo Samoa kua. Langa o lai tāpua ia. Ia ua whoi lo kou wala winga. Ia kusei whoi mo kou whaiva. Ia. Anga leile kua lau whionga le whongwhakalai. Pau whoi le. Ko whapaia man whapanpale. Ia. E lava ngusa e whoi. Ia. Nisiu kreimi. Si e tāku mauka. Ia e whapenga lava. Suanga lava le wakele suaku sua mai. Ia e sairi lava, ia penginga. Ia ua sa momo roko. Ia, mo foi le. Soi fua lau lei lau whionga kame kei Palemene. A foi kiu ke me whaiva. Lau whionga le. Soi Palemene.
ai ngā mingska, sui mingska, ia lau whionga whoi le. Kai kai le kua ngai male, sui kai, malo sui malo le Palemene, ia, anga leile kua whamungia, ka ko ngā ruenga kaua maka o ngai whai kausanga, ia, whalau i mungu, ia, sui fua malo whoi le. Ko malo whangaloa, molongo sui whai pule, ia, ma ko lau malea, ia, i mungu ringi esu. Ia, malo, sao no e lau whionga sui malu, mai le wā fonti, ia, o le whau o maua, ia, nisi whau wali tu malo ma, la ngai luma ia le whau tali manino, whionga i minsta, ia, o nsai mtatu talo pēr i le tua fsoa soli mai, wha soa awal tatu, a atina eno tatu tu malo, malo wha aftai mo le saunuanga. Ia, le mai tau atu, ia, ua le eistasi o sui e fia saunoa, tatu talo tupe, ia, te ilo le awanoa lea lau whionga te tele tua ngai, le ai nai minute, ia, wha awa fwoi pā tatu fwoi man tatu malolonga, lau whionga le, te tele tua ngai. Ja, dau whionga i le whoftalai e whapewho i tātou motanei au te tule atu mole awa tele mole atu whamalo i lau whionga i te ino le tātou Fonotaga ia whamalo fo i tātou tārsanga i si tiele nei Tiafau. Ia upo al tusi e te lenga le tātou li e peto lua, peto tolu e poto ma taulon suafa. Ia e whapena fu eno loto iai. O lo o fio le tātou wa tu el mele ya ma musumusuina tato manatu wale fatino ina foi tato tofi e fa pe ona tato totoi ele tua fa malo foi tawatai le telio o le matou tutu le iatu. Ia ai ana o lau whionga lava e whaito tasi lau ngā luenga. Ia uinga i o le tātua tunu e te tele pēsenga e matua lava i le o. O te whamalo fo e lau whionga i le tamaitai Palemene. Lau whionga whime Naomi, lo whionga le sui Palemene e ava pewhoi le plestene o le nafo i vaenga whaapwhai. Ma minstall kabineta. Whamalo le onsa. Ia, mo le atu foi le whamalo sus fono o le tātou Palemene nai tū, tō tele. Ia whapea fōi ma le nei tū tō i titi. Whamalo le ngā rurue. Mo le fōi le whamalo ia te utau o whaalurunga o mtanga luenga. O le atoai ne o le fast food o tau sanga. Talu on te oto le whaiunga al kabinete lefi se lau wal wha. Ena ia awai o tau o whaalurunga o mtanga luenga. A o whanga solo le Fonotaga le tunu. Hatasi al mafuanga. Ai se mata upo
e manatu le CEO, e tau o na vave whautua mai ai, le Palemene ma Minster, au al tu ua le whautua. A o lau tō ngā luenga fwoi lea, o le whamau mau, le se teimi, o le ua wheiloa ai tai o Samoa. Tawai o lau tō whamau mau, ia matau pu uma, sala ngā i te tonu, i whinangalo whaalia, o sui o le tunu. O tō le matau matau, o le malo. E tō te fōi atu i ofisa. E ma whapena o tō whaufotua ai. E le malo me ia salanga. E whaipula le molta le nei. Whamana tuatu. O le tuta ua o lau tō ngalua. Ia tau ana tō awai Fonotaga. A komiti o Palemene. Tau ana awai ia wharurunga. Aisa, leang o wharurunga. O ia tonu lea na te awel whautua le Minster. Sa ona fasili le Minster. Il numero lua po il numero toro. O le numero tasi e fasili e le Minster. A fai foi e mo mia. El kabinete se whautuanga mai whaururunga al mtanga. O le whaururunga al mtanga. E sa fai tonu. O le kabinete ma ave le whautuanga al kabinete. Lala na tau te le ai te aval awatu ia komiti o le Palemene. Tau fio tō tuangia. Mō whaururunga. Ai awai. Ina ia au maili poti tono le Palemene le nei. Ua ato toa. O te avatu foi il famalo il tapo inga Samoa. Momoa ele tapo inga le leo a leo mamalu il tato malo. Ia fa per foi la tuitofia. Ele lato fa fonfon mai mtapto put mai o tato faiva. E fa pena foi ona fa malo il tapo inga al tato tunu. Wa ainga malato tama. E fa per foi tu mo pule tu au malato wa inga il tai mal va fonti. Ia ai matua le tu. E au na le tua ma le lato fa no nga manu. Te talo ai te mi uma. Ile tua na te tulu i mai. Ma fau faunga le le. Ia tātou. E whaangai o tātou tangata. Tātou te tautua se lau pasene. Mo le tātou atunu. E iai upu tā ua e whaamanatu mai pēr. E te le au auna ni atu se lua. E te au auna loi atu e lua. Ona e alofa le lesi. Ai le amana e lesi. Lo loto upu nā. Mō tātou uma di tonu le Palemene nei. Ai maise fo e whalurunga mtanga lua. Ave le latu whataua. Ina ia aua. Le whale tonu se whautuanga e mai kabineta. El Palemene mautou Minster. Awa. A whale tonu le whautua. A whaina uma tātou. Tātou tunu atoa.
E whapena foi o na o se upula o whionga al whongwhitalai. E le tapo inga a tato uso a malo e le laitu o le vai. La tu tapo mai e whenga malo tutuila mal motu sa. Ia. O uputo mua na le nei tai au. E iai le whautuanga tāua. Sa sauno iai le whaipule o Samoa whalelatai. Whai meilan whamanatu ia tātou. O tātou uma o auna le tunune o Samoa. Tātou te tautua e le tātou o tunu. Ia manuia le tātou o tunu. Au te manatu. E te tau foi ona a mata la o tautalanga. E whamaloa e whamanatu a le sui te tai o nei vaenga. E le whionga i ala wofo. Ana whai wai ana upu le son lafi. E le tātou mauta. Whai taure li poti. Al komite o tupe. Tā ua i ole. O le li poti. Te whalonga tua. O langa mai se si tua lalo. Al komite o tupe. Na o le sui te tai. O le nei vaenga. Tā ua i o mta apuro langa mai tonu. O le ripoti le langa. O le si fsiri sa o mai ana nafi mai ta ua tele ia te a. O le fsilingi o i tu la sa ngā luea. O ila o te whatawa e le tuanga lea. O na paua lea o le komiti o le Palemene. Ua whatonuina le Palemene. Ia se fulu wha aso tau te ngā lulua e le tala le tupe. Ona foi mai leo le fono le Palemene. Sulu wha aso. A o taimi ia e pau ia le sulu wha aso. Taimi a malo longa al Krismasi. Ma le tau sanga fau. A o vo i leono masina. Ia, o le taimi fo i o lae whama malu le tātou tūto tasi. A paua leo le komiti o le Palemene. Ua whaatono le Palemene le nei. Se furu wha aso tau te ngā lulue. Sa ili le tala le tupe. Ma mai whaatuanga i te tonu le Palemene le nei. Nana e whamarulua tuai. Ia te utou wharulunga. O mtangalunga. Le wahala a watu. O le komiti nei tau teo mai. E awa malanga isi e la tau mafutanga i whafo. Whai mafutanga isi te tonu la tunu. Ia. Ma tau te whamarulua tuai a te utou. E leo ni anga al komiti. A o anga al Palemene le nei. Palemene le nei. Na whatonuina i al komiti lea. Aua lava kou ke ka whau. Ma whaini tō waso malolo. A ia tō mai ngā lulu e pō maleao. Ua o wairu peina le saunoanga lo whionga le te tai le tuangai. Ma roa mo le whasoa. Ia tarua ia o le utatu o mo tatu te malolo. Malolo ngol tai au melea. Toi fa wau sa noanga pa tatu te riu mo tatu malolonga. Pa tati ese tatu ngaluenga. Fona wau mo lana malolonga masani o tai au.
O lau insiwa e au wala i se te unga tupe mo le lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te fina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magai lewa baua. Kopi manguele kapungia. Koperi rope baua ngai. A feel my nei loyal Federal Pacific Finance. No so mana onga tau tupe ba. Serving Samoa's financial needs. O te whasilatua, tu am taria nei tau manga, pona wawhai tu la whono. Aftai le tueran whaai, le o tali sua pa ia o Palemene, mo foi se whasiri ngā malos, pa o tātou ngā ruenga, mā lole on sa. E whatati ese tātou tau manga mo malo longa o tai au, o sao noa le whionga te tai re tuangai. Ia, o te tāpā, lau whionga, whawau sao noa. Ja, sa yalo le vai vela tato motonei tapena lo thonga fontalai mala mtalenga
Ia, malo le. Ranga le mai le tau. Sai lingo se malosi o walta to ngaluanga. Au te le me SAI. Ngaluanga fa komiti. O mana tua ai i asola. A matua mai tanga luanga tali mea sa vala watuai a matu ngā lulue o nal malo. A mai salam tanga luanga leo tupe. O ke sawa lae e whala le li o ko inga. Ngā mo moe e le po ako. E whawhi whang koe o sawai. Ia toi. Mo moe e le po ako. I le tau mo whainga o la tu ripoti. Ne te ia o wha sala le Palemene. Le poti a leo le komiti a leo tupe. Ia. Al mela lea. A waile to telo tātou le telo mausa whai. E alanga rua al komiti. Ale kasi ala so walu ese. Whangoi koi tiki a wha sala o komiti. Na walu ele. Laka wa so malia le mele o sa whai kain whape. E anga mga whaile o se waru kasi. O ke kofo le so mali. Ole afo e ole. Ole sa whae ala uso. Ele politeu. Walu e la so lea. E wha mamat. Wa anga o lea. O. Masalo ho i whaia o. Wala lea. O wha malulu uso. Fia. Ma kisi. Ia. E wha whakaiali mole lafo. Ai ole tulanga lana. Ta ua te le lato te moe mo to rua. Ale ngā lua komiti. Ta ua fo i mol tanga lua. Lau whionga le. Marie la whionga le. E tu atu lau noa leu ta ua e whano ftupu fo e la whionga le mistal. Whatu anga whainga pui. Whainga wha vai lava ia. Asa uno lor tai o le malo por tai o le tu ngai. Ele ase si tu fa le la. Ai o manatu e ina i me la iti. Tawan fa ma la ma fa marino ia fa sa. I tu fa ma si tu inga ia ta. O memo mo la o fiong. Ele o se perestene o le nei vai fa fai. O te fono. O le vai fa fai. O melo na lua. Fa maunia. Ele tasi le sa fa ina fio te o le tu ngai tel. Tasi la sa fa ile na ma fe lo ai tu ai. Ile fa fo tupu fo so fa politiu ile pa. Ai le o sa fa o lo watali in sa fa. Ia no o atu le tu langa masani langa o lana mata fa yo ile taun faita pa awol pa. O le fio atu fa pa ile no fo fa no. Al muli ma te lei featisi lena taun fa mamla ma fa ta lofa sa ave ye la fa e ma sani langa e sel por kiki o mai nei ata to wolo tua o ainga so tanga toto e fa va yo no mana o langa le wa tilo uma le fia afe o tangata na il naso po afo ringa o leo te alala tu le tala o lo ainga o le sa o lai ia le wa fio atu le fionga le tulau ni wa atu e fa pa ia no o la sila le tu malo le ia se mena nga se yo po a futia wa sola maso walu ia na sa no nga ma fa ia te ai ma fe lo ai tumu fa lo yo le fam talanga na mana tu tulanga na e fa menino ni te te se na ta to mot. Ia, langa leo tula mai lau whionga tumatai Palemene. Ia, se i whaasao le teimi o sao noa ngā tai o le tua ngai. Te le tautala i sao whae la a inga manista. Au te whia tautala i maenga leo pe o fōringa ua se mai ai. O asonga lue o le komiti o tupe.
ma le whaaringa e whapea na o le paulea o le komiti e whaatonuina. I le ngalua I tutonu o le sifulu whaaso. Ia, pe o le sifulu whaaso e na o fionga o le fua pito I titi lea, ai a avanoa ai si aso ua telefo I si aso avanoa e whaatino ele ngā lue ngā komiti. Ai mo whaamaumau ngā le mauta. Ina te ua I eiste whaitau. Ua wā api api le taimi ua tu ina atu I ngā lue ngā le tei whono ma le tātou komiti. E sifuru I vaso, pēr tātou whaitau I le aso na whaatati ai le tala o le tupe whaupopo, o le aso sifuru iwa. O le vai aso le nā sifuru iwa, e o le aso lufulu o te sema. Whairo le malo lo ngā le malo, sto atu ea e mai le aso valu. Mai le aso valu e o mai le aso lufulu tolu o le tātou whono. Ia, sifuru iwa aso. Tauna o whaamanino le tūlia. Le e vai alofa fo I le fionga I tei whono ma sui mamalu o le tātou komiti. Ai leo se tūlanga fōfo I le. E te lea na whaatatia tātou tupe whaupopo. I le vai tau lea o le tausanga. Ia, sa mātou whaamala manga lea ma whaalo atu. Alo, sa no e lau fionga le. Ma tei Palemene po le, tei hol mauta mo whaamama maina o le tūlanga. Ia, lau fionga le te le tuangai o leua. Lau fionga sa o whaamama. Ale la koe whaupopo mai si aso. Ia wāki renga ma mawharangaro. E lea whaina. E le fuisa utala e toi watu lo uso. Ai o le tulanga e lau fionga. O le whata ua o le whono. A le komiti o tupe. Ia o te whautu e no fōi malenganga whaafitai. E o tō CEOs. A we mai langolango le. Ia le kāpeneta I ngā luenga o whaatino tonu le motala nei. E le tau I le lei. Le tau I le lei. O manatua I aso la o minsta. O leo leo. Ia, sau apali I nofo mai na. La la melo e lo nofo mai ia nofo tu la lo ia la lo I. Le tu le le la. E alo wa ke u ko mai fu ko ke ngofo I. Ia e u to mal malama. Lo fionga le. Fontalai. Ole na wa avatu le ia finangalo fai pule o mansa no nei tu e lango le tala fa popol tupe ia ma o manino fo o le nei meo le tala fa popo e na o se tupe fa popo fa mai ai ngā luenga mo mia mo le tausanga o lo whanga solo. Ia, lau whionga e men stal tupe. Ia, o mamana. Na ua manino le watunga fōi o le langolango. I le tātou tala whapopol tupe. Wa mauna saunoni si fōi o le vaenga nei. Ai o te toi fi whapopo al tūlanga lea. O lau whawhitai. Ana lea ua iei se langona e koe kilo e au maisa tātou walele. O wingai o le soifuanga o tātou iai. Ia taimi susu iai ia whai unga whai. Ai o le mātou langa umana wa watu. E le tūlanga o tau mawhainga o walo iai ia le kāpeneta pe a whai o whaatino ia se whaatalananga. Sa so sani me fōi. Ia le IFC, le World Bank. Ia le whaatalanoa e no lisi fōi tātou joint venture ma le Virgin Airline. A whai o to e tāpā le whaltupe le langi.
Pe o la tona ia il to mai. Lango mai il tato malo. Fa malo mo le taulanga i mele lei. Lo fionga le fonga fetalai. Wa uma na sau noa ia nisi fo i o le tūle nei. E le tūranga le o tom whai e tā fiofi. Ia mene o whala o whasaina. E leo te matau se mata upu. O lo whatau e ina lava tato e tono motole nei. Ia, ma o te whaftai whapitoa i leo. Le lato tom whainga o lo whainei. Ia, ai nisi tom whainga e sili atu. Tai pēla o masinia o mato whalongo ti ai. Tau tele le tūlanga na le mato whalongo. E iai le tūne na o whamanatu lau whionga le whongwhitalai. O le mea lean sa we tātou mai le amtanga. Tātou te taltala noa ma tā pālso soani ali imwhai pule. Le fo o te manatua pēr. Ia nisi o i tu malo. E lo se atali i ua tango fia mea. E o mai ale ia matai o le tu malo e mori mai. Le tu alalo le nā. Sa tatu sa wai. E le lava tatu tupe. Fa tupe ai le tele o le manao. E tatu fa tai e tunu i fafo e tele o lato. Fa fai ngā luenga tangata i tonu i tanga luenga leo. Au tatu waia. O matai umanu. Yo isi nā leo. E tatu te whangaina. O te matua whautuaina. Le tūlanga na tā pālso soanari i mwhai pule. E le tau veina o tātou ngā luenga lo tau mwhai nei. E iei le tūle nei. O tupu tele le sauta vale ton. A le foi sa avatuenisi le kiota vale le tai au. Tau tele le afio leo. E le whatonu ina o traffic le tai au. E a maltemi foi o mainga luanga. Tau tele le tūle na langa o moria lato. E ele te miaro luar na momua leo le situ, ala e alua le situ. Tau tele le whapopo atu leo. E te mitonu ia e mo mia e a tātou tangata whai ngā luanga. E o mai ngā luanga e whapea fo i ma toa te riwa tu whale. O la o whautuanga e le tātou vaenga leia o ngā luanga. Masalo e tauna amataloa na whatau tone tātou plans. Monisi awala fau. E tau lessen ai le traffic congestion le o wai nei. Mei e masani o na tilo iai e latou o engineer. E li tau whatonua le malo. A lesi tūlanga na tūlai mai. E tele mata au pue amata mea tuai. E al kāpeneta o na le tūlanga le nei. O le tele o tātou nue o mai saoa i whaipule. Pe au na leo e le mtanga luenga fitu tonu i ai mata upu. E o mai lato whaipule ma lato pule no. O le sa tātou tala noa. I le tūranga
o le whaonga o mene o le malos mai le la e a whapefo i ma le vai le manatu Malia lau whionga le tari tuangai se i tuatura no le whionga mista malu atu le whionga mista tai le tuangai wa le foi lau o sauno le tulanga le o le a fianga fo i wei i tatu tunu u te lo tavale au uti foi tatu a wala o le lava e whanga soro i le atu vai maunga le a wala foi le sa a ele plan a tatu whainga malo e o ko iki mai a whakarongoanga fo i ma ai ngolo o whaavelawe le foi atina o i le i tu si sifo ia wa o mono ta otu tono le sector plan o le transport ia le tūlanga tonu lava le ua a saunoa mai lau fionga mai e le o toi mamau fo i masalo pe o tu masina fo ua wha mai ale feasibility study o le awala lea a anga i mai e na ukta i waitolo apita i lau a koe i le fisuia inga o nga o le lava o ele inga i vai koloa la ua koe kaumwhai aku insingia e koe whaka o kome se aka i vai loa whale ata ia a whaftai fo i o lea fo i langolango ina lau fionga tūlanga lea mai whaalalo whaftai Nalo, whaftai lau whionga mista, ia lau whionga le tata e tuangai e mauro mano toi 2 minuto lau sauno o le tulanga leo te fialanga tala nanga i o sa whai whatau i le tūnei lalo le tau le tise o lo la man maanga le nei ua taungo fia le tatu le tise o le malosi le mai le la ia whapefo i matangi le iai le tatu masine tasi lai i le pata ia whapefo i male e le tise mo mai le suavai o lo la tal tononga e toi afa le toi o le tise mo mia e tātou te mo mia ia le whauru whale mai o le company lātou te ngausia le Palemene le toi ia na ona whataati atu whapena e le tomuteo o ngā lua iai le ia o tau o ngā whamaltulanga lea mai si aso nei i le timu ia o le o te maua se whaingatana te maua se ti se mai le la al teimila le ne o tau na whangaio mai ia le ti se maua mai le suavai ia whapefo e male matangi ia malia lo whionga le te tele tuanga se tu mai lo whionga mista o ngalong te whaftai tele ia lo whionga le whaftalai ia whaftai fo i le whionga le tai o le tuangai o le whatoa uma o na ta oto ia nisi o fufuanga le tato malo i le painga tonu le usauno i le whionga tai o le tuangai mai e le whamoe moe ono le tele fo i o nisi o company wa talosanga mai i le whainga lea o le ngausinga o le tise i le la mai e le tantonunga lau whionga le whangwhitalai o atia iulai ia ua amata o na whatino ia le varenga ia se i whauma le whaiunga o le tausanga fau o le teimi nei o lo o whapenai le o afa le ia le pasene pe o na tātou turiloina o no tūlanga tonua lea o le e teimi o timunga i fo teimi o la ia mai te tonu lava po se me o torsu pasene e fera e le lava e fera lua i fa Apia o no le o lava fo ia ka ko company e mfai ai ona ngosi le tise ai fa tailo fionga le te le tuangai ia o le aka ko amakange ai ulai mal fa moe moe e o ku ia ulai po au ku so ka sang fo ko mai al baenga le inga ia ka ko maua le valus fulu le va sup sing mal fa lo alo fa tai
Ia, Malo, ole, eu whionga le whong talai. Ole, tangaluenga le whalma. Salo whawhitau li taua le whawhengai pia mele tunu. Ole shorta tātou waila au mawhala au. Au lai ai au wala tawai on whatino. Ke le ka ko whale na whau. Te wai ia whala au nei waila au. Si au la whau tuanga e le whionga le minsta. Māneia pe a whaima alu asiasi ma kilkilo ia lava tātou whala au. E o whala e le tūlanga al pulenga silsila pe mele conflict of interest. Le vai tele alna le matau atu le tūna nei. Or the conflict of interest at the top positions in the ministry. Tilo pe iai. O le tūlanga e le whawhitau i tele alea se i tilo pe elo whionga le minsta whatuanga. E le o lava ni ia tātou waila au e whaaswai. Ia isi o loa ewe whafo. Lo ia nei lesi isi me fia lau whafo ova male toru masina o tāti tia pe nei. E le kalia el malongi stila. Ona le tūlanga e le lava le malosi o tātou waila au o iai e whaaswai ia o lo nei. Lau whionga le vong talai. Le tūlanga o le internet. Whai asi te lea le mta upulu nei. O le tausanga e awhi visalau i walima. Na usuia le whono a minista o le minista o le vaenga neo le Pasifika. E mea tau whi malanga ina. Sa address sai le whono le nei. E tangata ino e a surf. Maia whamatala ia matou masai ai. O talu on malepe le whakaunisi Lucia. O lela, o te tala mai le malo o Amerika se a penga. Se a penga tā ua i le lalolangi, whaongai lalolangi. Mō lātou whatau inga. Ia whapea fo i maisi o loe, maisi ko ngā services, improve vai le IT, technology, information technology. Tau mai e le tangata lea, o surf. Whata atoru suluafe tangata wala tō whaongaina, lona winga, e li kai le lalolangi. O le alfa yeile tātou i unga, o le a tātou li liuloa, e whaalelea le tātou information technology. I le tūlanga o le whaongaina o le internet. O whawhitau li te tele ana e te milana. O na e te tau o na tu ese i le telecommunication. Mai le postal. Le lana whai e le tātou tu la whono e le tau sanga e a te visalau i vaiva. E ma whai e o na tu ese loa le telecommunication. Ia maamatai loa o na whaonga e tātou le internet. Sa whatue fo ina ma le tātou domain name. O le domain name nei, o le WS. Pauleo le awala. Ua whaonga e lalolangi. Whaingofiai o na e telefoni atu I se tangata I so se tua lalolangi. A le whaia le melea.
telefoni mo Samoa sai ai. Ko ki mo war kors fulu fenomela. Ai na vese lo le whainga lea. Ai whaonga to main name, WS. Ia nana e vilia no walo male tangata fital no iai. Po fea le tuolalangi. Ia le lana tatou ngā le luelo iai. E whātul tatou whātino le internet. E lau whianga e le whongwhtalai. O le tāua le tūlea. E langa i tonu lea na whasotia e la minsta. La minsta. Sa whianga i male. E male IPC. O na te le i loa. O le iai le se pisinisi fai whaala tua. Ale minsta sa e momoa. E na ua ave sea. Ia le minsta lea. O inana tupo e se manatu i ati e whaamuta le ola o lunga lau. Lau a whianga le whangwhitalai o tāua i o le mea. Ia, malo. E leanga Whaftai. na tagata wale nai ia le minsta. Ai. Mai nala ona o avatua le ta o kule. Ngalo whianga. Ia wha o mala lau. Ia, leo mai alo. Ia, e sauno mai wha, mai lo te. E ala na tāua le tūlanga lea. Ona i tonu lea. Na tongo fia i loa ma ho mai lo ia company nei mai fafo. O mai tolu tātou company nei ai. O le Telecom New Zealand. O le Titi Cell. Ia a pefo e male Samoa Tau. Le la na whātua le tonu lea. E le umi. Toe expand, toe whaiwhiu inga. E alai e nei le Vodafone. E whapena fo e male titi salo whianga la whamuta i. E ala o kapalanga. Al tāua i o le vanga le nei. Ia, waftai. Ona o i le pisai tato. Ia. E le mele o le afo i o le. Ale mtaupu le. Ia. Mali e se tūlai mai le whianga le stau. O so te inga pese, so te inga mai. O leo wha umarisa noanga le te le tuangai lo whianga le stau. Ia, whaaftai. O whianga le. O talai. Tūlai ve male hava. Male wha. Male whaetete. Ia, e tali foi tau. I resi tali foi tau lo whianga na se me whia whasa. Ia, maselangonai. O le tau whia mamalama. Po le ale so tanga. O le internet. Ia male tangata waleina. Le whionga minsta. Tanga o te mana tua lau whionga. Sau noanga le whionga le teitai. Te whoi o mai i whaurunga tanga luenga e whaalongolongo i whono nei lau whionga. Tau sanga lua whesfugono. Sa tau whia ai e whiomatu tuisa sa ele awala. Sa noa le whionga le teitai o tuanga. Tono le mauta i ngā uta. I leo ngā onga o whana. A leo. Langona rota whewhi. Le minstala o sota inga. Leo ua tala noa e whiso o taile. Il te ngata vrei. Langona rota whewhi. Talamoni il rā. Me lea lau whionga le sa tau langalanga atuan nafi. Ona o saunanga nā. Lea e tau silinga e. Po lea le whiso o ta inga mlangan wharon. Whionga le whonga whetalai. Ia, ua. Tau le mau o le lena no fōle. Pau la vea lau whionga le minsta. Ia, ai. Se tūlai mai o wheanga e lau whaula. Ina si te talo. Ona le sui le a fia i re sa whai pule re tumalo le nei. E foi le nganga i pui ai tulanga whapeo mea ua tuanai. Ala whiawa tai ma le wafe whaaloa roai. Ai ronga i eise tonu le lei. Ma se manue o Samoa e mauai. Pe atari le fisili msosue. Lau whionga whaktalai. Ia mea whamore mo. Te talo atu le. Ia. Ua mana ia tatou whono le foi la uma. Whaftai. Lau whionga whaktalai. Te tūlai mai lau whionga minsta. Amole pēa ona uta umwhai atu. Langona lau whewhi. Langana o savali le vanu la te loti. Langanga le nā.
amatanga o tātou whono le ni vai aso. A sila le iei leo ngā teknolosi. Sa utu mata i le whono. Langa whono ngā mata le whiunga te le tuanga. Se uma mea ia whai me mistare. Au toi manatu ia. Le discredit lo tangata. Discredit lo tangata. I mea e nei. A tu ula ia. O leo o tangofo sa siliu te whama vai. Ai ta tene a matona tola. Mala fa ro al fon tola. A se fa ma vai fa papai. E wala o uska ia tu ila. Yo ia. Fa tonoga. Ia me lo fiona. Ale la fa sa lo mai la sa. Ia. La mo we ko tu sia Palemene. Ale fe ko ngangi. Ia, mango foi. Ele si de ngis fa sa lo ngai lo sa no ngai tono mota. Melea. Ia, o boyele manatu no fo. Ia la fa ta tia fa pele tulang al ta po pe na langa. Ia manatu foi manu tatu temi, ia man fa ngasolongo tatu ngalwenga. Me le fa tai lo fionga te tele tuangai. Ia le wa fa dia foi nisi fa tuanga mo tatu malo. Ia wa lava le nga lumanai, ia manis fo fa tuanga. Ia wa foi fa lulunga tatu tangalwenga, mas fo fa la tuanga malo mo langa iluma. Ia fa tai mo sauanga. Ia lo fionga te telefono, ia o le wa o atu la no lo fionga. Ja, nou jongen van vertelai, aftai mul mato wa no. Tu atu le avatele. Fa ya uma suiole, komite tupe maua, tupe tongi. E ia ilang tapu le pa ia leo ia o le mota o Samoa. Ua mai ona tapuia to taia, ta lolo ia. Fa felo ia tu ila o fionga. I le fonga fetalai ma lore so i fua lau li lei. Mi ia le atua, e peo na e whaata mamua e teia le ao maunga loa. Ma whawhi teia lo na lo whalawe ai. O le nei o tātou sira whai i maunga o whetau so i fua. Ma lo whawhi tai. Whātalo whātu i lau fionga te mai tai Palemene. Lau fionga fia mea na o mi mata awha. Ma lo le ona sai, ma lo le lava papale. Whawhi tai de whaatau matangi a ware tau tua matavela. Le mamalu ar ka peneta, ma lole lango tali. Fai maria o tau faiva, o le mamafa o ngā luenga o roi o tau a ao. A fio minsta lango, fio le taitai o le tua ngai, sui taitai, ma le mamalu o sui umo le tātou Palemene o Samoa. Whawhetai ua ngase le vau mala mapuapua ngā. Ai o tātou folau le langi matafi, a ware wha o wino la tātou. Tau tua, tau ave. Ia Samoa mauna upawhai. Whamanu i atu tau sangfou. Atu o tau sā mawhai ngā. Malo ngā lue fita. O wale tau tue ina fo isia ia Samoa malo na malo tau atiai. Whawhitai mo tapo inga ta itai o ekalesia. Iso se fata whai tau langa. Wa e ai male manuia. Whaiva i le lātau sanga o tuanai. Nā tu foi, o lea o whanga solonga luenga o le neitau sanga fou. Ai leba salomia lea e mamanu whaiva o le rau Palemene. O na lao tau tāpua inga man no futatalo. Mā lor whai o le whaiva. Whātalo whātu foi whaurulunga o mtanga luenga mwhala potpitonga tu maoti. Whātau mta watu i lawa fionga le fonga fetalai. Si i tau mwhai atu, e fuatia le tau, a wase sawa le pata whale i lalo. I le tai au whei loai o le mautafono o Samoa. Lawa fionga le fonga fetalai. E iei le tai tonunga, o le nāua folasia le laulau al fono au whai tūla fono, le li poti al komiti o tupe maua ma tupe tutongi. E whātatau le tau nuunga o ana sa i li linga. Sa whianga iei ilunga o le tala whaatau whapopo mo tupe. Mo le tau sanga wha le tupe o lo wha ngā soro nei, lua olu a tolu, lua olu o wha. Lawa fionga le fonga fitalai, o le tala whaatau whapopo mo tupe, lua olu a tolu, lua olu a wha. E mai tauina, le toi whaatupula ia o le tamao ainga, talu mai le a fianga o le COVID-19. I le tolu tau sanga wha le tupe ua tuanai.
Na whamawina le toi whātupula ia o le tamau a inga o le atunu. Ina ua toi tatala tua oi o whemalanga inga whaavao malo i le tele o tangata tā whao mai moa mai whafo. Ea si mai i Samoa. La ua fionga i le whongwhetalai i le nei tala whaapopo mo mua tupe lua olua tolu lua olua wha. E fitu mtanga luenga le malo lo au fiai. Na mawhaifoi o na ausia nisi o mtanga luenga mwhalapo tonga le malo o lo maua fsosoani tu sao mai paanga mo le whaatino ino la tau polo keti o ati nae i le nei tau sanga whaale tupe. La ua fionga le whongwhetalai o le au i li liatu vaenga tupe taitasi o lo au fia i le nei tala whaapopo mo mua tupe lua olua tolu lua olua wha. O lo o whamawina le vaenga tupe e luas fu miliona i tupe alu whaatu la fono. E luas fu te si martolu miliona. Mo te tongi o no ngā tupe mai whafo. Mo polo ketia whaalapo tonga o marosi tau e tise. Ma le lima se lau tolu sfuru valu afe. Ma le fitu tasi. Mo le fitu na inga o mta whaioi ar kāpineta. Ma le whaapopo inga o mints Tiafau. E to lua whaapea launi mo komiti Palemene. O vai ngā tupe esi o loa fia le nei tala whaatau whaapopo mo mua tupe. Lua olua tolu, lua olua wha. E au fiai, le lua tesi marifitu miliona. Tupe alu whaapopo whaatau ina. Mo matanga luenga e ono, ale malo. Ma le iwa se lau lua sifuru afe. Ono se lau lua sifuru tasi. Ua whae titi ai tupe sa whaatau ina le tala whaatau au tua tupe. Fasu lua te si male 5 miliona tupe maua popo whaatawina i le lua olua tolu, lua olua wha. E tasi li miliona tupe wha me alofa mai paanga mo polo keti o ati na e whaatino. E nisi o matanga luenga mwhalapo tonga le malo i le lua olua tolu, lua olua wha. O leo te lenga o le neitala popo mo mua tupe. O loo fuafua e si ti ailifs le whaasilinga o tupe alu i tupe maua. I le tolu te si mal wha pasene. O le tamau ainga, mai le tolu te si mar tolu pasene e peo na iai le tala whaatau au tuo tupe, lua olua tolu, lua olua wha. Lau a fionga li whongwhitalai, o te fia e whaelo atu. Tu sai mai roi longa al komiti i lunga o le nei tala whaapopo mo mua tupe. O lo so longa le lei per whaatino ino ngā luenga, o whainga whaavai uma tau tupe. E peo na fuafuaina i le nei tau sanga whaare tupe. Ma o loo whaamawina fo i tūlanga le leo tupe a le malo. E atangi ai le matai tū le lei e le matanga luenga o tupe. Whatasi ai maana paanga o vaenga tūma oti o tupe. Ina ia lava tā pena le malo e tali atuai ni tūlanga e ono la matia ai le toe tau ati na ina o le tātou tamao a inga. O fionga le whongwhitalai, se i o tali atuai nei vaenga ia pe ona, tu mai a fsilia sui mamalu. O le tasi alfe sili na tu ina mai le lipoti ar nei komiti, no winga foi. Nga le tasi foi le fsilia tali. Nga le fsilia le fionga i le sui taitai o le tuangai. Pamalo atu i la o fionga le sui taitai le amana i o le lipoti. Ia nawa umana tu ina atu ele taitai o lo tūtū. Ia vaenga peo na efsiringia i tūlanga ole. O i tūla na whaangaina na mātu Fonotaga. O le tali ili vaenga peo na eta ua le ivas 4%. Ia na ua tu e tatala ia fituna ingo vaenga tupe. Mo matanga luenga le malo. Mo ngā luenga whaatino i le ono masino o toi o le tausanga whaare tupe. O na nisi o vaenga. Na tua i se whaamalosi i la tau lo wa aia tupe o matanga luenga taitasi. Ina ia fuafua te tau le whaamaina o la tau se leni. Na o fionga le whongwhitalai. E fia whaaleo ina le nganga whaafitai sui se fono le nei komiti. E fionga le sui taitai fono. E fionga le taitai o le tuangai ma sui mamadu umo o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Mo la o tau lango sua. Ma le whaatau waina o lo tātou wala wina. Fia mamoli atu fionga whongwhitalai, o le mai tau atu lea
O mori fa Malero finga te telefono se i totu la no le suyo. Vai mangor matas. E oi lana leo mawe tasi al fesili. A vai monga sa mua la unga ma failoa le o staulanga. Tulanga le sa talo vai monga. E Apia tatia ia nisi tofinga ia min stalang lango tato o staulanga ai. Ke le tali mele sui le tulanga le na le te ro melo mana mi ai so tato malo ia le toe lima masina umale nei pa inga ai a mai to tonga lango ina le tu malo nei to tonga min sta a min sta lango le sa a mai tono la ulipoti io le ala le sa nganga to ai na ia tato staulanga le nei tu la sui ke tu melo fonga matai pan. Kau fionga i le whongwhitalai. O le mataupu le langa mai e sui o vai maunga. O te manatu o le mataupu whawhenga whawai. Ea, o la usila le teitai whono mara komiti o tupe. I le whaanganga o tupe. Ai leo te sauni o te tali le atu i le sui. Awa o le mataupu le taupu lenga. Ea, o le tali le man whaaloara. Ia, o leo a whafonga mai lau fionga sui mamalu. Ia, o le taupu tonu a ngaimba. Ta tia le fionga le Palemene ma le kabineta se tula melo fionga te telefono fa o tano. Ma lo fa stai, stai atu i sui mai vai maunga, ia naua tu ina atu le fa mani nonga tu langa peona e siringia. Sa le ia foi se manatu e te toi tu lai mai. Wa le la pila ta wal ya le lu le fia i na sui na fa ni la tu fa ina palota. Ai rea faina, ma lo fa stai, tai la vale. La fionga le fongftalai. Le ai tele le lenga o pau ale upu sama na o ile sue vai monga o le staulanga sa taulanga e tali mai fa malama mai le winga le staulanga le sa talo ai le se palpalai o manato vai monga suia le nganga na tan fa sa o le fionga manato ia no fo le sa no Palemene ta tia i fa per ta pule le sa no le Palemene ma le fionga te kono ia a woni to a fer tu langa le sa no le fionga Palemene alo fa stai ai lava o le tūlanga peone e sauno. Paualo o malama i leo si taulanga. E ave i whawhenga tau te whaaloalo i le ngana i leo whawhenga o le awo si taulanga. E malo whawhtai, lau fionga whongwhitalai. Fia whaleo ina le nganga whawhtai tele i sui si whono o le nei komiti. Le fionga le sui taitai whono, le fionga le taitai o le tuangai, ma sui malu umo le nei komiti ma tupe maua. O tupe maua ma tupe tongi. O lo tō ngā luenga lango sua, ma le whata au ina o lo tō wala wina. Fia mori at fwoi whaftai tele i mta ngā luenga uma le malo. Sa awai matu ina mai e lango e lauliwina o le nei ngā luenga tāua. O whionga le whongwhitalai, se liwane e lo i tū malo ale i pata whale i lalo. Le fio le tui atua whanofo, tō wha i le matua, a fio lala i Malae, fio le ali o le tū, ma le tāne o le tū, ule na tatai i lalo vima malai fono, maupu ia te oe sale au mua. Le nofo a whawhengainga mo tō whartua i e ka le sia taitasi o lo tātou i tū malo, whawhetai te talo. Malo tā puai, wai umanuia whaivao, tau tō au auna. Nei mana onga o si o tū malo, se o ai whae nei vaenga ia e fua ale, ia mana onga i le vaenga o talo tupe, i le aini mana onga telo le nei tū malo, na o ni nai na whamalo atu i vaenga pe o na ta ua ia meo tātou o umana i e fuafuanga le tātou le fionga le minsta ma whalapu tonga o le MNRI tūlanga o tātou talingalu o lo whapenana la vea nei a tele o fio angole nei tū malo i le whatinoina o lato poloketi o le tūlanga i e o fionga i le minsta o ngā luenga, i le aini mana o ngā fau, le nei tū malo, o le tatalo aia, se silane, a mauani nai ngā luenga se lua e whaatino, pe o ngā luenga tu ua, o lava lea mo le nei tū malo. La o fionga, e whaamawhapea ia le alalau papa le i vai pū, e mana o mia whaamolmole nai tātou sign mani reflectors, e tau whaeloa aiwa e whaia ao ni nā pōliuli. E tau le iloa ia a wala lea. Pe o le nā le paunau nai vaenga i mana o mia, pe ano uta ua. I fua le mana onga i vaenga tupe o lotu ina mai.
ia na lau fionga le fonfetalai o te fia whaaloina fo le nganga whaafitai le whailau tusi ma lau fiso le fono au whaitu la fono i le whaangaloina fo i le whailau tusi o le mātou komiti mō ngā ruenga whita i le o ia i mātou ni manu paua o lea ia whaangaina le soifua tautua mo se manuia o lo tātou mālo ia whaamanuia le atua i tai o le mālo ma le kāpeneta a fio i minista langolango fionga i tai o le tua ngai mal mamalu o sui fono umo le Palemene sili o na maua le malosi e lau fionga i le fonfetalai ai mātou wola i le alofa ma le anga lei o le tua soifua ma ia manuia Ua whamalosa anō e lau fionga te fono, tātou komito tupe. Ia o le fu whafonga le maota, me se wheo nisi o mea salanga e suis fono, ia malo whaftai, le ua maua, ia maua whamamama hoi tele o tū na whaalia, me le malo ngā lue, whaftai lo tū komiti mo ngā luenga. Ia, le mai tau atu lo, iai nai minute, ala whapea lau fionga te matai Palemene. Lau fionga le fonga malu al Palemene e o le ua ta oto le saunoanga le tai fono le komiti tupe al Palemene e tu sai ma le lipoti ua ta atia le lau afono fa malo fa aftai mo le maluenga ia e wia e pe fa folinga mai le tereni fisiria nga il to lipoti ia au te manatu o ta upusala nga i fina nga lo faipule ia o lo ia la vai tonu le li o mtanga luenga ma tina ese o lo ia il tatou talo le tupe ai lau fionga i le fungafitalai le whanga solonga o le tatou ngaluenga ia ia se manatu ia o le wala talata le tatou taimi malolo tatia ia il vai asofou le tali atu o le tatou malo ia ai mai se fo ia le tula i mai o le fionga i minista o tupe tu sai malana tala o le tupe a whaupopo lo tātou talanoina nei. E ei se manatu lau a fionga i le fongafitalai. Mai tau mai. Ia, e tau mawhai lava e whaititia le whaui la vea o le kapeneta. Ia, vanga nā lava ni mea te tau na whaasao e tu sai ma tātou tū la whonu tū mau. Ina ia solonga le lei, le whalongo. Ai mai se fo i le mamoli mai o fina ngalo i tū malo. O le foi la sa fai le tala le kabineta. O le sa ia vano minista e tali atua inisio mta upusala nga. Ai peitai. Ia e au peo na maua sa vano sa unoa ia minista e tu saimani mta upolo i tutonu o le tatou tala wha upopo le tupe. E wha manino ma wha malamlama tili ia nisio mta upo. O te manatu e le o se mea umi a tonu fo i e tāua. Whai fo i o le saunoa mai o le mauta. A ia manino fo i le tali fo i tau atu a le tātou malo. Ma o lea i e il wha moe moe. A matatu le tali a le malo i le tūle nei. Wha ngā soro atu i le tūlea. O na whai u lea e le fionga i le minista o tupe. Na mātou bito la au le tatou maluenga i le ai asofou, a fina ngalo e lau fiong, al whaaloan. Ua whamalo sau noa i lau fiong al teitai il malo, lau fiong al tamatei Palemene. E me se fo le ava noa ia mo le tali fo il tatou malo, i nisi fo mta upu na la ngā sui ma malo le Palemene. Ia whaftai o lea ua whatatia mai le whaangasolonga o le tali il tatou malo, ia ma le fo wa mai lo fina ngalo, ia no lewa lata tatu te malolo ia we foi le manatu le fonfitalai ia le foi sai in malosi tatu mauta ia wa foi le fai un ol vaiaso ia mes foi tatu nga solo tu inisio tatu nga luenga mo vas fo ia malo fa tai mo le sa no pa u ia la fa pena na fai pe tatu le vas fo ia ele to tau fai loina ia mauta nei tu langa fa nga solo nga tatu nga luenga Yes, Faraile te tasi, o leo tatu te onoo, i le te manava, o le Faraile, o le tu la suma le lua. Ia, pa malo le on sai tatu mauta, malo lava, le on sai tau whainga o tatu ngā ruenga. E le whai kitia le nganga whaftai, ia o tō fionga, sa sau sau noa le ne vai aso.
e tātou te mori mauina lava le tele ta ua sa la ngā me se whautuanga sosoni ai le pito la au le tātou malo le a ese mea o le leon tātou whai ia whai lema vi inga o le tua malo le usfono le aso tātou tau se ie le lofo le tua na vas fou ia momori atu ia soi fua le Palemene ma toi whao wale tātou ngā luenga whaftai Samoa lau tapo inga ia utulanga whaalupe le peina o tau manuia le aro whaiva o lau Palemene i le nei vai aso o lau tatalo wha malo whaftai o ani saunuanga i lau Palemene o le tau tamali i lau whafong tapo i mai ia alofa wha mangalo al tatalo ia tu mau pea le alofa ma le angalileo le tua isi o tātou o tunu whaftai atu i tapo inga whaurulunga mtanga luenga wha alapu tonga maoti tātou malo o tau lava e tu atu i ene malo ma le Palemene whaftai mo le au unanga le nei vai aso whamanuia tele le tua i lo o tau wala awena le ngalo fwes whaftai au unanga uma o lo ngalue ia so uma e whono ai le Palemene tanga luenga o leo leo tanga luenga o so ta inga ma whaptalanga teknolosi pulenga o tinei mua ma whalulavi tuk whafusei ma le kampani ar cool line whaftai mo o unanga whamanuia le tua i la o tau tua malo le au tātou tutala ia tautai le li ia la uma ia whamanuia le tua le alo atu whai ngā malolonga o whaiunga o vai aso ia whapea lona sa pati pa ia ai tātou te rei tolpo te tausanga atu le susfono mo ali pata i tu pailunga lo fionga le saftalai te e saunia tātou talo i whai uai tātou fono Ia la tātou talo whamau lalo tātou tua nei tu la. Lo mātou ta mai o i langi. Vi ia pea oe awa o le atua o tua. Vi ia oe awa o le atua o Samoa ma so si kerisiano so i fual nei lau langi. Vi ia oe awa o le atua o le alofa o le atua o le angalelei. Whaafitai ua whaiwina le Fonotaga a lau Palemene le nei aso. Whaafitai lo whaatasi mai, whaafitai lo angalelei, whaafitai alofa. Whaafitai lo anganga pa ia sa mafutaina sui usfono uma. O a finangalo sa whaalia malangalanga, ua angalelei, lo wanganga e wha maa fola ma a uli numi sai ai. Vi ia pea oe lo mātou tama. Talo atu e whaafitai le tapua inga Samoa. Mai se o whaurulunga mtanga luenga lo whapea o na mātou whaatasi ai. Ai mātou te ole atu ila o fio wha mole wha maa ngalo ni o mātou se mani o mātou wangsala. Sila fia la o fio mātou wha le tonu. O a leu whamamai le toto pa ia o lo walopele o Yesu Keriso na maliu whalawasi. Ina ia maangalo ai a mātou ang salauma. Ang alelei lau Palemene ma Samoa uma i nei aso se ia iu. To e tali watu ia inga o nuu o a fioanga e maise o so o se matata u wala uinai. Ia whatanu uina manuia. Ia whapena o na sapaspaia i o awalofa lo mātou wola. Ina ia whapea o na mātou au lia whai unga nei vai aso, ai maise o lo waso sa pati. Ia iu manuia mātou toi fotua i mai i le vai aso fou, e wha au lo mātou wala uina. Vi ia pea oe lo mātou tamaha, o leo lenga leo tu inatu, e latu i lo walopele o Yesu Keriso o lo mātou wali i whaola. Amen. Nalo, whaftai. O te whasisilatu wa tolpo ne tol manga whono au whetu la whono, se iauria le aso lua, aso tolus fulu Ianuari, lua o lua wha, le tu la iwa tolus fulu taiao.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my practice. Wa'ua lea. Siwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumana'i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa baua. Kopi banguele kapungia. Kopere rope baua ngai. A fio mai nei loy le Federal Pacific Finance, no so mana o ngā tautupe serving Samoa's financial needs.